Yo creo que te ha pasado que en las últimas conversaciones, bueno, pues todos decimos, todos confesamos sentirnos cansados, solos, aburridos. Había que ponerle, bueno, sal, pimienta, mermelada a la vida y eso es lo que vamos a hacer el día de hoy. ¿Qué te parece si nos vamos a ver si el equipo de producción ha logrado hacer contacto? Perfecto. Nos vamos hasta la cocina de Claudia Huerta. ¡Ay, chileajos! Hola, ¿qué tal, Silvia? Muy buenos días. ¿Cómo están? ¿Cómo está tu Muy audiencia? contentos de saludarte. Como siempre, preciosísima mi Claudia. Y bueno, platícanos por favor cómo los amigos pueden comprar sus chiliajos, ese sazón, ese saborcito que hace nuestra vida más rica. Claro que sí, Silvia, muchas gracias. Precisamente ese era uno de los puntos que quería tomar el día de hoy. Ustedes perdonen las dificultades técnicas aquí en la cocina, ¿verdad? Mira, los puntos de venta que tenemos es principalmente en Santo Pecado. Ahora ellas están vendiendo directamente, así que en los horarios regulares donde ellas están abiertas, ya no solamente los lunes como antes, que solamente yo estaba ahí los lunes y algunos sábados. Ahora ya estamos en horario regular con ellas. También Tienda Móvil, que es una persona, Gaby, que me ha apoyado desde un principio. Las palmas para ella, ella creyó en mi proyecto y es una de mis mejores vendedoras, definitivamente. También las tenemos en Tita's Mexican Food. Istra también ha estado apoyándonos desde un principio. Latin World lo tiene en sus dos locaciones, en San Clair y en Blur. Y tenemos también nuestra bestseller en Kitchener, Isabel Cisterna, en Culture Market, en el mercado de San Jacobs. Ya van a reabrir, por cierto, la próxima semana están reabriendo al público otra vez, gracias a que ya se levantaron un poquito las restricciones. Así que si se quieren dar una vueltecita por San Jacobs y visitar el Culture Market, y van a ver un montón de artesanías de Fair Trade, de trabajo de mujeres sobre todo, ahí estamos también con Aichiliajos. La verdad, Claudia, escucho esos nombres y se me enchina la piel porque somos más grandes, más fuertes cuando nos aliamos, cuando confabulamos y bueno, escuchar que Tatiana, que Gaby, Isabel, Tita, bueno, te están apoyando, me encanta. Así es que, sin duda alguna, bueno, pues todo Ontario pronto va a poder disfrutar de esos chiliajos. Y ahora platícame cuál va a ser la receta del día de hoy. Pues fíjense que yo tenía ya ratito queriendo hacer un pescado empapelado, porque también que quiero incluir recetas para todos los gustos y sabores y colores. Entonces, ese pescado empapelado es muy fácil, muy saludable y le pueden hacer las variantes que ustedes quieran. Y siempre, por supuesto, lo terminamos con sus chiliajos al final y van a saber que qué rico está. Perfecto, bueno, pues un beso, un abrazo para Claudia Huerta. Recuérdanos cómo te seguimos en las redes sociales para que los amigos hagan sus pedidos. Mira, estamos en NutriDishes Foods Inc., que esta es mi página en Facebook y también en Instagram, pero directamente conmigo por WhatsApp al 647-989-6804 en pedidos de más de 6. Yo se los paso a dejar hasta su casita. Bueno, ya escucharon, a mí me parece buenísima la idea. Nosotros no solamente pedimos uno, sino pedimos la caja completa. Muchas veces los llevamos o los mandamos como regalito especial para esas personas cuando era su cumpleaños y demás. Y créanme que quedamos pero súper bien. Así es que, mi Claudia, bueno, por favor, enséñanos cómo disfrutar de los chiliajos en esta receta de pescado empapelado. Empapelado. Muchísimas gracias, Silvia. Un abrazo. Nos vemos en 2 semanas. Perfecto, gracias mi Claudia Huerta. Y ahora sí, amigas, amigos, por favor, tome nota porque ahí va la receta de Claudia. Hola, ¿qué tal amigos? ¿Cómo están? Yo soy Claudia Huerta y este es un capítulo más de Cocinando con Aichiliajos. Aichiliajos es una salsa macha elaborada artesanalmente con semillas de girasol, semillas de calabaza y semillas de ajonjolí con aceite de olivo, ajos y chiles secos. Esta semana vamos a cocinar un pescado empapelado que está muy rico, es muy fácil, además muy saludable y puede ser para una cena en familia o también para tener invitados. Si me tienes voluntad,
si me tienes voluntad. Vamos a empezar con los ingredientes de lo que vamos a necesitar el día de hoy para hacer un rico pescado empapelado y un arroz blanco. El día de hoy estoy utilizando filetes de tilapia, pero pueden utilizar cualquier pescado blanco. Ya está descongelado y lo vamos a sazonar. Vamos a necesitar 2 pimientos, uno rojo y uno amarillo para darle un poquito de color. Un poquito de olivas, verdes o negras, las que les gusten más. Y vamos a hacer una variante, vamos a hacer una con cilantro y una con sabores más mediterráneos, con tomillo y vamos a hacer un arroz blanco. Para eso vamos a necesitar un poquito de cebolla, ¿ok? Para el arroz la necesito picadita en cuadritos pequeños, cuadritos más pequeños. No necesitamos toda la media cebolla, así que nada más voy a picar como un cuartito. Bien, vamos a freír la cebollita, más o menos unas 2 cucharadas de aceite. Está oliendo muy rico. Una vez que la cebolla esté ya oliendo rico, vamos a poner el arroz y también lo vamos a freír. El arroz, lo único que le hice fue darle una enjuagadita, una lavadita, lo escurrí y ahora lo pusimos aquí a freír también. Mi proporción para el arroz pues es la de todos, una taza de arroz por 2 de agua, así que si van a hacer dos. Vamos a poner el horno a precalentar a 400 en lo que estamos aquí. En lo que estamos friendo el arroz, la cebolla. Esto ya huele rico. Y entonces vamos a ponerle las 2 tazas de agua. Ahora solamente le vamos a agregar una cucharadita de sal. Vamos a revolver un poquito. Y le vamos a agregar encima unas ramitas de cilantro, dependiendo cómo les guste el sabor, si quieren poquito, si quieren más. A mí me gusta mucho, así que le estoy poniendo como un cuarto del ramillito. Lo único que tenemos que hacer ahora es taparlo, bajar la temperatura un poquito y esperar a que hierva. Una vez que el agua hierva, me gusta bajarle la temperatura al mínimo y dejarlo que el agua se evapore. Entonces nuestro arroz está listo. Vamos a picar los pimientos de los 2 colores para que quede muy colorido. La otra media cebolla vamos a sacarla fileteada y como si fuera para fajitas. Vamos a separarla para poderla freír. Vamos a sazonar un poquito el pescado. Yo creo que yo ya les había hablado de mi mezcla que tengo para todos mis guisados, que se la debo a mi hermana Lupita, por cierto. Y es una parte de cebolla deshidratada, molida, ajo en polvo también deshidratado, molido, y sal y pimienta negra. Eso se mezcla en partes iguales, un sobrecito de cada uno. Se mezcla en una bolsa y después yo lo pongo en mi salero y lo tengo listo. Entonces ya aquí tenemos el pescado sazonadito. Como casi todas mis recetas, yo comienzo por freír la cebolla. Ya que la cebolla está lista, está oliendo rico, ya se empieza a poner un poquito transparente, vamos a ponerle los pimientos. Ya para ahora el arroz está hirviendo, vamos a bajarle un poquito más y vamos a bajarlo. Vamos a ponerle un poquito de la mezcla de sal, pimienta y un poquito de sal regular. Una vez que ya la cebolla se suavizó y los pimientos también, ya está oliendo rico, podemos apagarlo. Vamos a empezar por colocar el papel doblado a la mitad, lo abrimos y vamos a poner una cama de nuestros vegetales. Como les decía, una cuarta parte, ¿verdad? Ahí en medio. Y vamos a poner el primer filete encima, ¿verdad? Este lo vamos a hacer
de cilantro. Entonces, voy a ponerle un poquito de cilantro encima. Y ahora doblamos el papel y empezamos a doblar de la siguiente manera. Vamos a empezar por la orillita. Doblamos, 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 doblamos. Nos va a quedar como una empanadita, digamos. Y llegamos así hasta el final. A ver si lo alcanzan a ver. Se los voy a mostrar. Y así es como quedó nuestro primer paquetito. Vamos a hacer el segundo, y el segundo lo vamos a hacer con un toquecito más mediterráneo. El que vamos a hacer con tomillo. Si quieren un poquito de orégano también. Ponemos los pimientos, una camita de pimientos. Ponemos el siguiente filete. Y encima le ponemos un poquito, unas ramitas de tomillo. Y le ponemos las olivas. También aquí pueden hacer variantes, le podrían poner de jugo de limón, un chorrito de aceite de oliva, igual. Está doblado, le doblamos a la mitad, lo cubrimos y empezamos por la orilla. La cámara para que puedan ver cómo es doblar, doblar, doblar. Desde este ángulo se ve un poquito mejor cómo armamos el pescadito. Entonces tenemos el cuadrado a la mitad doblado, ahí pusimos los pimientos, el pescado, en este caso le pusimos cilantro encima. Vamos a doblar, así se ve mejor, ahí está dobladito. Entonces estamos por doblar la primera y después seguimos doblando encima haciendo un doblez. Y vamos dándole la vuelta. Hay quien cierra las empanadas de esta manera, entonces de esa manera les ayuda a entender cómo es el proceso. Lo importante es que se atrape adentro el vaporcito para que se cocine. Y al final se dobla y ahora lo vamos a poner en una charola, en una bandeja para hornear. Aquí tenemos ya los 4 paquetitos o los 6 dependiendo los que hayan, la cantidad que hayas decidido hacer. En este punto podrían meterlos al refrigerador en caso de que quieran hacerlos, dejarlos preparados para alguna cena. Se meten al refrigerador y ya cuando lleguen los invitados, ustedes lo meten al horno mientras se toman una copita de vino, platican y lo van a hornear unos 20 minutos, así que tienen tiempo para echarse una copita de vino y platicar y ya va a estar listo. Vamos a meternos al horno, quedamos en 400 grados por 20 minutos. El arroz ya casi está. De hecho, en este punto ya le podemos sacar el cilantro porque ya el sabor ya se fue en el caldito. Entonces a mí me gusta siempre quitarlo. Vamos a darle una pequeña vueltecita. En este punto ya le apagamos y ahora con un tenedor suavemente vamos a darle una pequeña movidita para cerciorarnos que está cocido y ya está. Así que ya le podemos apagar. Esto está listo, lo tapamos y lo sacamos del... Pues ya pasaron nuestros 20 minutos, nuestro horno ya nos avisó que está listo. Tenemos el arroz, así que vamos a hacer una camita de arroz y vamos a finalizar, por supuesto, con chiliajos. Pues ahí tenemos una camita de arroz. Y ahora vamos a abrir nuestro... Vamos a ver si aquí podemos ver cómo abrimos el papelito. ¿Cómo quedó? Wow, ahora les muestro. Así quedó y ahora lo vamos a poner encima de nuestro arroz con una palita. Así va la cosa. A mí ya para servirlo me gusta quitarle el cilantro. Y ahora sí estamos listos para poner chiliajos. Acuérdense que siempre tenemos que revolverlos. Y ahora vamos a poner, a mí como me gustan tanto, voy a ponerle 2 a 3 cucharaditas. Tenemos de diferentes niveles de picante. A mí el que más me gusta es el medium, para poderle poner suficiente. Miren qué delicia. Ya viene relampagueando y el lucero no aparece. Ya viene relampagueando y el lucero no
cena está lista. Vamos a ver qué tal quedó. De verdad que quedó muy rico. El mediterráneo quedó muy rico también. Vamos a transferirlo a nuestra camita de arroz. Así es el proceso. Y también vamos a quitarle las ramitas de tomillo. Pues ya el sabor ya lo tiene ahí. Vamos a ponerle lo que quedó en el pouch. La verdad que yo ya me comí el de cilantro, pero quiero probar también el mediterráneo. Vamos a ver. Quedó diferente y muy rico. Ni contigo que me vea.